Molo, ndiyakwamkela kwakhona. Apha ke sizothi senzeni umzekelo omnye odibanisa yonke into esiyenzileyo kwi-functions. Nantsi ke. Apha ke sino-f ka-g ka-x. Loo nto ke ilingene no-2 ophindaphindwe kayi-square root ka-x onyuswe ngesibini odityaniswe no-1. Kuloo nto ke sizothabatha u-1 sithi minus 1. Yonke loo nto leyo yabiwe kayi-square root ka-x onyuswe ngesibini plus 1 odityaniswe no-1. Masithi ke simchaze lo f ka-x wethu. U-f ka-x ngu-2x minus 1 ongaphezu ku-x odityaniswe no-1. Ke njengoba siyazi into yoba u-f ka-g ka-x yile nto esiyichaze apha ngentla, u-f ka-x yena uyile nto esiyichaze apha ezantsi. U-g ka-x ngubani? Le nto ke singayisombulula ngokuyijonga nje le nto. Kuba u-f ka-g ka-x, into esiyenzayo apha sibona u-x apha kule function ka-f, sizofaka u-g ka-x. Ke u-f ka-g ka-x kuyalandela ukuba uzoba nje. U-f ka-g ka-x, asikamazi u-g ka-x uba ngubani. Ke u-f ka-g ka-x uzoba nje. Apha simbona khona u-x kule function ka-f, sizofaka u-g ka-x. Ke loo nto izosinika u-2 ophindaphindwe ka-g ka-x. Kuloo nto sithabathe u-1 minus 1 ongaphezu ku, okanye loo nto izokwabiwa ka-g ka-x odityaniswe no-1. Yeyona ndlela esingambhala ngayo u-f ka-g ka-x ngokusebenzisa le function ka-f ke leyo. Loo nto leyo ke kodwa iyafana, siyayazi into yoba le nto le iyalingana, ilingana ngqo nale nto besibhale ngentla. Ke loo nto iyafana no-2 ophindaphindwe ka-square root ka-x onyuswe ngesibini odityaniswe no-1. Kuloo nto sithabatha u-1, loo nto divide, soyidivayida okanye loo nto izokwabiwa square root ka-x onyuswe ngesibini odityaniswe no-1, loo nto siyidibanise no-1. Ke apha siyayibona ifuna ukuvela ke into yokuba u-g ka-x ngubani. Sino-2 ophindaphindwe nento ethile apha, nangapha ngasekunene sino-2 ophindaphindwe nento. Apha ezantsi ngasekhohlo sinento ethile edityaniswe no-1 ezantsi, futhi nangapha sinento ethile edityaniswe no-1 ngasekunene. Ke iyavela ke into yoba u-g ka-x si-square root sika-x onyuswe ngesibini odityaniswe no-1. Ke mhlawumbi uba besizonikwa amaxabiso amaninzi, kwakuthiwa masikhethe kuwo, besizothatha ixabiso siyifake apha kule ndawo ka-x kule function ka-g, siyibone into yoba ngeyiphi na kwamaxabiso awa ebezovelisa le nkcazelo le esiyibhale ngentla apha. Masenzeni umzekelo apha. Masicimeni nje siyisuse yonke le nto ebesesiyibhale apha ezantsi, siyisuse. Okay. Oh. Imaka sifuna ibe mnyama le nto mane sobhala kuyo. Masithi nantso ke. Nantso ke. Ke ngoku le ndlela ebesiyenze ngayo ekuqaleni yindlela yokusombulula ngayo uba besingawanikanga amaxabiso ukukhetha kuwo. Ngoku na ke sizoyenza, sizonikwa amaxabiso apha sikhethe kuwo. Yindlela ebulularha mani le esizoyenza apha. Ke u-f ka-x unikelwa, uchazwa njengo-2x, kuloo nto sothabatha u-1, loo nto izokwabiwa kayi-x odityaniswe no-1. U-g ka-x kubuzwa ukuba ngubani na u-g ka-x. Amaxabiso ke anikelweyo ke si-square root sika-x, u-b osi-square root sika-x onyuswe ngesibini odityaniswe no-1. Andithi siyibonile uba yimpendulo le siyifunayo le. U-c ngu-x, u-d utsho uba u-g ka-x, ixabiso lika-g ka-x ngu-x onyuswe ngesibini, u-e uthi uba u-g ka-x ngu-x onyuswe ngesibini odityaniswe no-1. Ke le nto singayisombulula ngokuyijonga nje le nto le qha. Xa sizothatha ixabiso eli silifake kwindawo ka-x, sibone ukuba kuzovela le nto besiyichaze apha ngentla. Masijongeni u-a ke, sizothatha i-square root sika-x siyifake apha kule ndawo ka-x. Ke sizofumana u-2 ophindaphindwe ka-square root sika-x, kuloo nto sithabathe u-1 ongaphezu kwi-square root sika-x odityaniswe no-1. Loo nto ayifani nale nto besiyichaze ngentla. Ke masijongeni u-b, uba besifake u-b samfaka apha simbona khona u-x kule function ka-f, besizoyifumana kanye le nto esichaze ngentla, u-f ka-g ka-x lo besizofumana yona. Uba besizofaka u-x kule ndawo ka-x, besizofumana kwale nto le ebhalwe apha. Ke ayifani nale nto echazwe ngentla. Uba u-g ka-x ebengu-x onyuswe ngesibini, besizoba no-2 x onyuswe ngesibini minus 1 wabiwe ka-x onyuswe ngesibini odityaniswe no-1. Loo nto ayifani nalaa nto echazwe ngentla. U-e besizofumana u-f ka-g ka-x, uba besizosebenzisa u-e ebezoba ngu-2 ophindaphindwe ka-x onyuswe ngesibini odityaniswe no-1, kuye sithabathe u-1 owabiwe ka-x onyuswe ngesibini odityaniswe no-1 odityaniswe no-1. Loo nto ke iyacaca into yoba ayifani nalaa nto echazwe ngentla. Ke singaqiniseka ngento yoba impendulo ngubi, kuba apha simbona khona u-x, xa sifake yena uzosinika le nto echazwe ngentla. Ngethemba ke yaluncedo kancinci ke le nto esiyenzileyo kwesi sifundo esi, ayikulahlanga kakhulu. Mna ke mandithi ndiza kubona phambili.